andiamo avanti andiamo avanti ecco appunto per l'occasione mi sono voluto mettere la giacca adesso c'è un'altra ragazza e dobbiamo anche ringraziare ancora gli operatori soprattutto quelli a spalla che soffrono guardate un po chi c'è qui dietro eccola qui la vigna che meraviglia una donna non è facile portare la camera a spalla non è facile vedere dietro la macchina insomma da presa diciamo così una femminuccia una donna è vero è fantastico è vero ci sono tante ragazze a regia e questo ci fa molto piacere e quindi adesso andiamo avanti lei è Irma Alfani il pezzo è veramente forte shot in the dark eccola qui la nostra dark Irma Alfani vai Irma iscriviti al canale it's not over na quella now I'm fighting this war since the day of the fall And I'm desperately holding on to it all But I'm lost I'm so damned lost Oh I wish it was over And I wish you were here Still I'm hoping that somehow Cause your soul is on fire I'm starting to die What did I call? My name is too high I breathe down to others It's all in my hands What can I do? Don't let it fall apart I'm starting to die I'm starting to die It's a big corner But now I can see through your eyes As I'm lying awake I'm still hearing the cries And it hurts It hurts me so bad And I'm blinded in blood I'm still blind in desire So the blows of my faith In the sand will be a threat And it hurts me so bad Oh I wish it was over And I'm not sure I'm here Still I'm hoping that somehow Cause your soul is on fire I'm starting to die What did they end for when they miss you? I breathe down to other It's all in my hands What can I do? Don't let it fall apart I need to die I started to die I started to die I started to die Grazie a tutti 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 Brava e bellissima anche tu Grazie a tutti